Para realizar la auscultación del corazón se requiere una excelente audición y la capacidad de distinguir diferentes útiles en el tono y la duración. Dentro de los hallazgos que vamos a encontrar en la auscultación son ruidos cardíacos, soplos y roces. El primer punto a realizar la auscultación va a ser el foco aórtico, que se encuentra ubicado en el segundo espacio derecho junto al esternón, mayor aproximación de la aorta ascendente, para lo cual ubicamos y escuchamos atentamente los ruidos cardíacos. El segundo punto a auscultar es el foco pulmonar, para lo cual ubicamos en el segundo espacio izquierdo inmediato al esternón, mayor aproximación del cano o infundíbulo de la pulmonar. De igual manera colocamos y escuchamos los ruidos. En este caso, nuestro paciente presentaba un ruido normal. El tercer foco es el foco tricúspide, que se encuentra ubicado en el apéndice sifoides en el sexta articulación condroestalmal derecha, mayor contacto del ventrículo derecho. En este caso, en el caso de mujeres, tenemos que hacer una pequeña elevación de la parte de los senos para poder ubicar bien este punto. El siguiente foco es el foco mitral, que se encuentra ubicado en la punta cardíaca en el quinto espacio intercostal, mayor contacto del ventrículo izquierdo con la pared costal. De igual manera ubicamos y escuchamos los ruidos que presenta nuestra paciente.